Hello. Bishi khushi paise, Hangchanyang manu khan ke bi bishi warmly moikhan ke enika receive kurise. Eman dukh kuri kena Ngangting para 25 Silver Jubilee khabo nimite Hangchanyang te enika aise. To moi laga kokai khan, bosti laga quartet band khan, tai khan sob loi kena kali last program te ami ke part di kena thaka nimite, tate gana gabole nimite, ama khan enika khushi para ahi kena ase. Etu bosti te hoile ami 4 sal youth director kuri kena youth khan logote serve kuri kena thaka ekta bosti ase. Etu nimite tahan moi ke part di kena enika khushi para ahi kena ase. Etia etu bosti laga view kenika ase ama khan dekhai dibo. Sai kena jabo. Juakali moikhan etu la bike para ahishe. Bishi letra hobo. Etu sapha kuri ase. Juakali vlog banabo niki bhabna thakishe de, hoile bi bishi dukh pa karne banabole para nai. Mission School Hangchanyang. Ki para banaishe ekbar sabo. Jungle te pai etu khan rusi toh. Ki para banaishe. Etu hall laga gate ase. 1997 te start hoise. Reception. Control room. Abi hall te ekbar sai sabo. Hall kina banai ase. stone. Moila la church pura join kurina banai dise hall tu. Voice of Mountain aji rati perform kuribo. Etu bosti ase Longchang. Longchang bosti. Yate para ahe church ephale manu khan.